Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan aku Iro Ismawati di channel Rusli Family Art. Di video kali ini aku akan berbagi kepada ibu-ibu semua, kepada kalian semua tentang obat batuk pilek yang bagus untuk anak-anak dan balita. Nah, obat batuk apa sih yang bagus untuk anak-anak dan balita? Sebelum aku lanjutkan ke videonya, jangan lupa subscribe dulu channel aku Rusli Family Art, like, komen, dan share ke semua sosial media yang kalian miliki. Ibu-ibu semua, batuk pilek merupakan penyakit yang sering terjadi pada anak-anak dan balita kita. Karena batuk pilek memang bisa menular, terus bisa dikarenakan alergi, debu, makanan, atau yang lain-lainnya. Nah, ini aku rekomendasikan kepada ibu-ibu semua obat untuk batuk pilek pada anak-anak dan balita, yaitu Pimtrakol. Nah, ibu-ibu semua, ini Pimtrakol ini bagus banget untuk batuk pilek yang disertai demam, bersin atau alergi. Nah, indikasi dari obat ini memang untuk meringankan gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin yang disertai batuk. Nah, obat ini bisa diminum dengan dosis 3 kali sehari 1 sendok takar ya ibu-ibu. Dan untuk kontraindikasi dari obat ini tidak dianjurkan kepada pasien yang mempunyai penyakit diabetes mellitus atau kencing manis. Nah, obat ini juga tidak boleh dikonsumsi oleh pasien yang mengalami gangguan jantung. Nah, Pimtrakol ini dia mempunyai rasa, yaitu rasa melon ya ibu-ibu. Nah, kandungan obat ini yaitu parastamol. Parastamol ini bisa juga untuk menghilangkan rasa nyeri atau demam pada saat si kecil batuk pilek. Nah, memang pada saat si kecil batuk pilek atau hidung meler ya memang akan merasa kepalanya sakit, akan atau badannya menjadi panas. Nah, ibu-ibu bisa konsumsi obat ini. Selain itu ada kandungan guaifenesin untuk yang berfungsi untuk batuk berdahak pada anak-anak. Dan phenylephrine ini bisa untuk alerginya atau bersin-bersin dan hidung tersumbatnya. Nah, ibu-ibu semua, untuk dosis ini dianjurkan untuk anak-anak di atas 6 tahun ya ibu-ibu ya. Jadi anak-anak di atas 6 tahun sampai dengan 12 tahun bisa mengkonsumsi obat ini 3 kali sehari 7,5 mililiter ya ibu-ibu. Sedangkan tiap mililiter sirup ini mengandung 5 mili mengandung parastamol, guaifenesin, dan phenylephrine hidroxid. Nah, ibu-ibu semua, inilah rekomendasi aku tentang obat batuk pilek yang disertai demam. Buat anak-anak, ibu-ibu bisa coba kepada anak-anak ibu yang umur di atas 6 tahun ya ibu-ibu untuk usia sekolah, yaitu sirup Neo Pimtrakol. Nah, ibu-ibu semua, inilah rekomendasi aku tentang obat batuk pilek yang bagus untuk anak-anak di rumah. Terima kasih telah menyaksikan video aku sampai dengan selesai ya ibu-ibu ya. Jangan lupa like, komen, dan share ke semua sosial media yang kalian miliki. Dan aku akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.